rorýpe, como cada día pe ñaime jey oñondivekuéra ko ára, mba'éicha ojoaitépa hína. Teyango ya Jueves Santo ma hína según la costumbre cristiana en todo el mundo. Ha ñandéve g̃uarã iporã ñanemandu'ami la Jesús he'i va'ekue la Viernes Santo ñasaingo g̃uarã la kurusúre. Ha dos palabras de Jesús la aconsiderase penendie ko ára. Según San Mateo 27, 46 ha San Juan 19, 28. Pépe omombe'u ñandéve la Jesúspe ojehu va'ekue ha mba'épa la he'i va'ekue upéramo guare. Ko 27, 46-pe he'i ñandéve péicha, Upévo Jesús hatã osapukái he'ívo, Elí, Elí, lema sabactani? He'iséva, Tupã che Jára, Tupã che Jára, mba'ére piko che reja cheaño? Mba'e la he'íva ko'ápe Jesús? Mba'ére piko che reja cheaño? Péva he'ise la lema sabactani o lama sabactani avei, kóva la lengua original de Jesús, la hebreo. Ha ko'ág̃a Jesús oñeñandu ha'eño mba'e rehe, porque en el momento que ha'e oñerresponsabiliza por todos los pecados de la humanidad, okañy chugui la ñande Ru oĩva yvágape rova. Mba'e rehe? Porque la ñande pecado la oguerokañy ñande la Ñandejára rova. Ha ko'ág̃a Jesús oñeñandu ha'eño. Sin embargo, upe arapykuerimi avei ko San Juan 19, 28 pe he'i ñandéve, Ko'ã mba'e rire, he'i rire péva Jesús, Jesús oikuaáma opa mba'e og̃uahẽmaha hu'ãme. Ha oiko hag̃ua Ñandejára Ñe'ẽme he'iháicha, he'i, Che y'uhéi. Péva la Jesús he'i va'ekue, Tengo sed. Mba'éreiko che reja ha ko'ág̃a che y'uhéi. Mba'e la he'ise ñande de alguna manera hína Jesús peve. Ha'e nde ha chéicha avei ijy'uhéi, ivare'a. Ha'e ndéicha ha chéicha iro'y ha imbyry'ái. Ha'e nde ha chéicha ovy'a ha avei heta vése oreko tristeza. Ha'e la omondepaite la ñande sapatu, ha'e ontendepaite la ñane apytu'ũme, ñane korasõme ojehúva. Ha'eñoite ikatu nentendepaite nde, pórke ha'e ko yvy ape ári oĩrõ guare ohasapaite la opa mba'e ñande jahasáva avei. Por lo tanto, ko árape ha'e omohu'ã oho ko yvy ape ári la iministério, omombe'u la iñumanida mba'éichapa ha'e. Ajépango iporãite jaguereko peteĩ Dios Perfecto, ontendepaitéa la moõpa ñandejopy ñande sapatu. Oiméramo ndejopymína la nde sapatu ko árape, ha'eñoite pe ikatu omboevýi ndéve che angirũ. Emoĩkena ipópe la nde rekove ikatu hag̃uáicha reguata ijykére ko árape py'arorýpe ha py'aguapýpe. Añuã guasu ndéve g̃uarã ha terehasa porãite ko ára. Ko marandu kóva og̃uahẽ ndéve Radio Nuevo Tiempo rupi, reikuaave hag̃ua Ñandejára rembiapoukapy Romog̃uahẽse ndéve nde rógape mbo'epy iporãitereíva ha nderehepymo'ãi hese mba'evete. Ehai oréve ore WhatsApp-pe, más 595 971 430 222. Ñandejára tanemoingo py'aguapýpe.